guys, welcome back to Hobby Tech YouTube channel. Balik lagi sama gue Jesslyn, dan hari ini gue akan nge-review salah satu mechanical keyboard gaming dari brand yang legendaris banget. Apa sih itu? Yaitu Cherry, dan ini dia MX Board 3.0S. Nah, untuk MX Board 3.0S ini ada 3 tipe guys. Yang pertama yaitu dengan RGB tapi wired, yang kedua dengan no RGB, yang ketiga dengan triple connection. Nah, kebetulan yang gue pegang hari ini yaitu MX Board 3.0S yang RGB tapi yang wired guys. Nah, untuk tipe warnanya sendiri ada 3 tipe guys. Yang pertama ada white, black, dan pink. Nah, yang ini adalah white. Dan juga untuk switch-nya nih guys, switch-nya itu Cherry itu terkenal sama MX Cherry Switch. Nah, MX Cherry Switch ini sendiri untuk tipe yang ini terdapat 5 variasi guys. Yang pertama ada black, brown, red silent, dan blue. Dan yang gue pegang hari ini yaitu blue switch. Tanpa lama-lama lagi, langsung aja kita unboxing. Nah, di dalam boxnya ini sendiri kita langsung bisa lihat ini mechanical keyboardnya. Lalu kita dapat buku legendaris yang tidak terlalu penting ya. Dan juga pastinya ada keyboardnya nih guys. Oke guys, langsung lanjut ke review spesifikasi dari keyboard Cherry ini guys. Nah, yang pertama yaitu tampilannya dulu kali ya. Nah, menurut gue tampilannya ini udah cukup klasik dengan full key dan juga full size guys. Untuk bagian kanan dan kirinya itu sendiri bermaterial plastik. Lalu di bagian bawah dan atasnya itu bermaterial aluminium alloy guys. Jadi wajar banget kalau misalnya ini cukup berat. Nah, beratnya itu sekitar 1 kg. Bagian belakangnya ini sendiri terdapat kaki-kaki karet di setiap sisinya. Nah, kaki-kaki karet ini itu cukup kecil ya guys, tapi tidak masalah karena ini berat, jadinya kalau misalnya lagi main atau lagi ngetik itu tidak gampang geser. Kabelnya itu sepanjang 150 cm dan tidak braided guys. Nah, untuk kabelnya ini sendiri dapat dilepas. Tuh. Indikator dari kabelnya itu menggunakan micro USB, jadi cukup jadul ya menurut gua, karena biasanya tuh udah pakai Type-C semua. Nah guys, jadi untuk keyboardnya ini sendiri berukuran full size dan juga untuk keycapsnya itu terdapat 109 keycaps. Nah kan biasanya di mechanical keyboard gaming itu cuma ada 104 keycaps guys. Nah 5 lagi itu di mana? Nah 5 lagi itu ada di atas sampet, lalu ada di sebelah kiri dari R1 yaitu tombol Cherry ini. Tombol Cherry ini sendiri berguna saat kalian mengunduh software Cherry ini di PC ataupun laptop kalian guysnya. Nah, gunanya itu adalah untuk mengcustom RGB kalian dan juga terdapat shortcut yang dapat membantu kalian saat kalian menggunakan keyboard ini. Keycaps ini sendiri berbahan dasar ABS dengan adanya double shot injection guys. Nah, di keyboard ini sendiri juga ada gold cross point teknologi, kemudian ada anti ghosting, terus kemudian anti rollover, kemudian window key deactivation, lalu ada abrasion resistant guys. Nah, banyak banget kan fitur-fitur dari keyboard ini guys. Jadi ini dia tampilan dari MX Board Cherry 3.0S yang lagi ada RGB-nya tuh. Nah, menurut gue RGB-nya ini cukup cakep banget untuk keycapsnya yang warnanya putih, dan ini suit banget buat keycapsnya. Nah, untuk cara untuk pengganti RGB-nya ini sendiri, kalian bisa dengan menggunakan shortcut yang ada di keycapsnya, dan kalian tidak perlu menggunakan software dari Cherry-nya. Nah, yaitu dengan cara kalian bisa menekan Fn beserta F12. Nah, seperti ini. Dan juga kalian bisa mengatur kecepatan dari RGB kalian dengan mengklik Fn, F7 untuk mempercepat, kemudian F8 untuk memperlambat. Buat keyboard ini kan menggunakan blue switch. Nah, buat kalian yang penasaran sama suara dari blue switch ini kayak gimana, langsung aja kita dengerin bareng-bareng. Nah, itu dia suara dari krenyesnya MX Board Cherry 3.0S ini. Nah, gimana menurut kalian untuk suaranya? Tolong tulis di kolom komentar ya. Nah, kalau menurut gue pribadi, suaranya itu udah cukup krenyes,
dan juga saat diklik cukup lembut suaranya. Dan juga untuk kalian para gamers yang suka suaranya agak ribet-ribet gitu, ini cocok untuk Blue Switch untuk kalian. Nah, untuk pendapat gue mengenai keyboard gaming ini, menurut gue kalau misalnya gue bisa kasih rating yaitu mungkin 8,5 untuk series yang ini. Kenapa? Karena mungkin ada minusnya. Nah, minusnya itu yang pertama, di setiap tipe itu kalau misalnya ada wirednya itu tidak braided guys. Dan juga untuk keyboard ini tidak ada suitable fit-nya guys. Jadi tingginya itu cuma sama aja gitu. Dan juga untuk triple connection itu kan ada di tipe yang lain. Jadi untuk kalian yang pengen ada triple connection, kalian bisa beli untuk tipe yang triple connection. Untuk harganya itu nambah dikit doang kok. Dan untuk keyboard yang ini harganya itu 1.595.000 guys. Nah, oke guys, jadi untuk kalian yang pengen beli keyboard gaming ini, kalian bisa beli di official Cherry Indonesia ataupun di official store kita yaitu hobbytech.id. Nah, link deskripsi akan ditaruh di bawah ya. Itu aja untuk review kali ini. Terima kasih teman-teman yang udah menonton. Jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe karena kita akan terus mengupload video-video menarik lainnya. And that's it for this review. Thank you and see you all. Dadah!